Ku AFCON imene inawinatu Malawi, kodi nanga anthu ena akuti bwanji tu za timu tu ya Malawi? Zonsezo tiziona mu program imeneyi ya Sapota. Muli ndine George Brian B. Abale anzanga, ndinapita tu ku Malabada, yes, ku Malabada ku Ndilande ndithu, koma iyayi, kumeneko ndinalandiridwa ndithu. Nde mwina pang'ono pokha tingoona kuti kumeneko anandilandira bwanji. Komanso lerotu ine ndikutengerani maiko osiyanasiyana, ndikutengerani ku Zambia komanso tu ndikutengerani ku Malaysia ndithu. Zambia ndi Malaysia ndikutengerani mu programu ya lero ndithu. Nachita mwayi kuti iyayi, ena ananditengerako tu maiko to amenewo, iyayi, kupita opanda passport. Abale anzanga, tiye tingoona kuti ku Malabada analandira bwanji ajijo. Kumalabada ndithu ajijo tawalandira ndithu. Iyayi, tithokoze Yesu ndithu. Iyayitu, zimenezo tu kuchitika. Iyayi, amayi kumeneko ndakunyadirani ndithu kuti nyadu pondilandiratu ine kumeneko kumalabada ndithu. Ndiye iyayi, bwanji tisachedwe tu mu programu ya lero. Ndanenera muja kuti ndifuna tikutengereni ku Malaysia komanso tu ku Zambia ndithu. Iyayi, passport, iyayi, kumeneko tinakambirana ndi anthu kuti iyayi, ndilowa kumeneko opanda passport. Asandra ali pamene paudanta achicho, iyayi, immigration akutsatanitsana chifukwa choti munena zopanda passport. Iyayi, zimatheka tu ukakambirana tu ndi anthu. Abale anzanga, kumenekotu anthu kuthokoza kuti achicho iyayi, ndayendera. Ndiye padali pano tiyeni timvenso tu kumeneko kuti kumeneko kunali zotani. Tiyeni kumalabada. Ndilande Malabada, kuti spelling Malabada ndi Indivuta. Oh, spelling yake ndi indivuta, eh? Oh, nditatuzeni kumalabada chifukwa chani kunatchedwa Malabada? Musandiuze kuti ndi dzina, iyayi, koma mungotiuza. Iyayitu, mayitu amene ukukanika kuyankhulapo kufotokozapo tu za kumalabada ndithu. Iyayi, komanso tu olemekezeka tu akunokotu aliko kuna a MP, iyayi tu ndi amene wawa ndithu. Iyayi, koma tiye tasiye tu amene waena, komanso mwina tingochezako tu ndi amayi. Kodi amayi, muli bwanji? Muli bwanji ndithu? Mwafika tu pa programu yachani? Sapota. Mucheza ndi ndani? Ndani? Oh, chabwino, chabwino. Ndiye kuno mati kuchani kuno? Kusatowe kunjilanje. Kuchani? Kusatowe kunjilanje. Kusachani? Kusatowe. Kusatowe kundilande. Satowe kuthandiza chani? Ikutanthauza kamudzi kena kanachedwa kuti Kambatata nthawi imeneyoyo, Kambatata village. Oho. Eh. Kodi mayanga, muli pa program ya Sapota, eh? Eh. Ndikucheza tu, eh? Inde. So, funso ndifuse awa, eh? Nanga muyankha ndinuyo? Ayankha ndi awa, eh? Acheya, tingoyerekezani mgulanuyo muli pa amayi angati mgulanuyo? 21. 21. Ndiye tingoyerekeza kuti mgulanuyo muli amayi a 31. Muli amayi angati? 31. Ndiye tichosepo, tiwenkha ndi ndani? Awa, eh? Pa 31 ndichosepo 13, nasala chani? Kachosapo 13 pa 31. Eh. Asalapo 17. 17. 17. 17. Acheya atu amene wakuti asalapo anthu 17. Kodi gulu limene mukhala anthu mayanga awa ndi ndani? Amowe ndinu? Amowe. Ine ndichokera ku Mibawa teti, ndeti manena kuti Mibawa Television, creativity that Ine does. ndine Margaret Mandere lodyera na chuma. Oho. Alamowe limalinga ndikuti kwathu ndikuthyolo uko. Oho. Mpopanga amayanga akabwera kuno pati mowe mowe, anthu onse mundilande munyamangoti amowe. Amowe. Ehe. Monga ngati inu amowe, tanenani kuti Mibawa Television, creativity that dazzles. Mibawa Television, creativity. Mwati bwanji? Mibawa. Ayankhule andani? Chala pachani? Mwati bwanji? Mibawa Television. Yes. Ndiyambireso? Eh. Mibawa anene kuti chani? Mibawa Television. Creativity Kazozi. Yeah. Kwani macha ujeni? Akuti iwe macha ujeni ndiye kucheza pa program imene ya supporter ndi. Ndiye timati Mibawa chani? Mibawa Television. Creativity Kazozi. Mwati bwanji? Mibawa Television. Creativity Kazozi. So, iya, mwina tili natali kateti. Munganene kamene ndipase na size lalifupi. Ayo mwero. Lomwe mwati chani? Mibawa Television. Creativity za Dazzles. Mwati bwanji? Mibawa Television. Creativity za Dazzles. Iya itu maitu amene amasatira zampira ndana. Zampira. Zampira. Kodi manga. Pacha Malawi yabwerako tete. Pajenali dziko lanji. Ndituwankwa ndi awo tete. Pajenali dziko lanji. Iya, ndayiwala. Ndayiwala. Dziko lanji ndayiwala limapezeka kuti. Kundilande kuno. Yawo inali kundilande. Eh, inali kundilande kuno. Oh, kumene nakaswera AFCON. Eh, basi. Imachitikira kutiko. Kundilande kuno. Chikho chanji menecho? Chambadwe. Chambadwe. Nyambadwe. Eh, ya. Akuti chikho cha AFCON Nyambadwe chimachitikira kuno. Mati chimachitikira kutiko. Kunyambadwe. Iyayi tu kucheza tu ndi amayi nditu. Iyayi kuno tu kumene. Ndeba chenati Mibawa chani? Mibawa Television. Creativity Kazozi. Mwati bwanji? Mibawa Television. Creativity Kazozi. Iyayi tu amayi tu ndikuthokozeni mukuoneka kuti mwachena kwambiri teti. Zikomo kwambiri eti. Ndathokoza amayi teti zikomo kwambiri. Iyayi tipitirire tu muchandanenera kuti tili kuno koma tiyendenso tu madera ena kuti kodi timve za AFCON zikuti bwanji. Iyayi tiyendeyende. Yes, tamva tu kuchokera tu kumalabada ndiye kuno tafika tu ku Malaysia ndithu. Kena nkumafunsa kodi muli ndi passport? Iyayi, koma tafika tu ku Malaysia ndithu. Iyayi, kumene kumukona kumene ndi phiri tu la Ndilande ndithu. Ku Ndilande kuja ndiye ndi kumene abambo anga. Tabwera ndi pafupi apa. Muli bwanji? Kodi kunoko ndi mangolowa opanda ma passport? Ku Malaysia kunoko. Ku Malaysia kuno. Ku Malaysia. Wawa zabwino. Wawa. Kodi kulanga dikaleke bambo anga mukema. Kodi kulanga. Zabwino. Zabwino bwino. Kodi ku Malaysia kuno muli ndi ma passport kapena timangopita ku Malaysia? Timangopita basi. Timangopita. Iyi ndi flag ya chani? Ya Malawi. Iyo ndi ya chani? Iyo ya Mozambique. Ya Mozambique. Imene itu ndi flag tu ya chani imene? Ya Mozambique. Flag ya Mozambique tu imene kunena kwa mkulu tu amene. Kodi Mozambique imachokera dziko lanji? Mozambique imachokera dziko lanji? Iyi flag ndio olifera ngopanga munga mmaziwa bunga ifibire zifite mango yakabasa. Munapanga ndinu flag? Ayi, alipo ina mapanga ndi mango agula kuti zisangalasa. Oho, iyi ndi flag ya chani imene ya Mozambique. Ndiye ndafunsa kuti Mozambique imachokera dziko lanji? Ime ndi program ndi ori sima iziwa. Sima iziwa eti? Koma ndi ya Mozambique. Kodi ili pazasereka tini ma continent osiya Asia, America, Mozambique ili kuchiko? Mozambique? Mozambique mbali yao. Mbali yao kuchiko. Kuziti Asia kapena America? Asia imene sati America ya. Osati America koma Asia eti? Chabwino. Mkulu tu amene kunena boti flag ili pamene pa ndi flag tu ya Mozambique nditu. Mozambique nditu iya itu ati flag imene ya Mozambique. Mozambique imapezeka tu ku Asia kunena tu kwa mkulu tu amene akuti amangopanga zimenezi kuti zizisangalatsa. Mujandanenera tili tu kuno tu ku Malaysia. Achicho afika ku Malaysia nditu tili ku Malaysia. Phiri mukulani ndilande koma tili tu ku Malaysia. Simwana choncho ku Malaysia. Momwemo. Nditu. Nditu. Tsono mampanga ati Malaysia spelling ya Malaysia ndi chani? Malaysia M A S I chani. M A S ndaiwala kena kaki. Oho. Ndi chani? M A S M A L A S Y A Malaysia. Abambo tu amene kunenapo zamani. So Malawi tu yankobwera ine ndafika so kuno kunja ku Malaysia. Malawi so yankobwera pa jenali dziko lanji? Malawi. We have frames. Frames? Frame mesa frame ndi pa khomo la chitseko pamakhala frame. Iya itu program yake tu ndi imene itu ya supporter Malawi the Flames. Malawi the chani? The Flames. Ndiye ndi chani imeneyo? Malawi. Ndi chani pa khomo la chani? La Malawi the Flames. Limodzi pambanga? Yes. Ndiye simati pa khomo pamakhala chani? Pamakhala frame. Frame. Ndiye Malawi chani? The Flames. Iya itu bambotu amene wakunenapo musaiwale tili kunotu ku Malaysia. Ndanena program ya lero tiyenderatu maiko tu atatu. Tinali tu ku Malabada, ku Malawi, pano tili kunotu ku Malaysia. Tikachoka kuno tipitaso tu kukalowa ku Zambia ndithu. Babanga omwe wautali reti ndatokoza reti ndatokoza. Iya itu ya babanga muli bwanji mene? Ndili bwino. Mmawerenga bwino bwino, mmalemba bwino bwino. Munamba mwamvapo chovala china chitalembedwa zinthu. Yes, sinamveko chovala chilembedwa koma ndinaonako chovala chitalembedwa kumawu. Inu simunavalepo chovala cholembedwa chinthu? Ndinavalapo chovala cholembedwa mawu. Oho. Ndiye tandiwerengereni apa alemba kuti chani? Izi sindingawerenge fanya kuti ndi Chinese. Simanoti munawerengapo? Ndinawerengapo koma ndi English ndicho chimene ndimawerenga. Everything. Ndiye akuti Malawi inali dziko lanji? Malawi si Malawi inori amene Flames ikuchokera ku chikho chanji? Flames ikuchokera ku Africa Cup of Nation AFCON. AFCON imachitika dziko lanji? Imachitika ku Cameroon. Ndiye kunoko ngati ku Malaysia mutamva kuti Malawi inakaswera ukoko mwazilandira bwanji? Malawi mwatengapo chani kapena Malawi tatengapo chani? Malawi tawenapo basi imene anatipasa ku AFCON iko. Anatipasa basi ku AFCON? Anatipasa basi imene ndani ku AFCON? Amene akupangisa amapangisa chikho cha AFCON. Ija anabwera nayo ija? Okay. Akunena tu kwa mkulu mmene kuti basi mukuona muchithunzi ndi imene anatipasa tu ku AFCON ndithu. Iyayi zonsezo tikumva tu kuno tu ku Malaysia. Muja ndanenera program ya lero tipangatu maiko atatu. Malawi, Zambia komanso Malaysia. Padali pano tili tu ku Malaysia koma tilambira ku Malawi ku Malabada pano tili ku Malaysia ndithu. Ndabwera kuno opanda tu passport. Ndiye mwati anatipasa chani? Basi. Basi. Basi anatipasa basi mene koko. Yes. Tinawina basi kapena anatipasa? Tinawina basi. Tinawina basi. Tinakhala position chani? I don't know the position we were winning that. We were winning. You don't know the position we were chani? Winning. We were. Yeah, mkulu tu amene aonera akuti I don't know the position we were win. We were chani? We were winning. Mwati bwanji? Sinazo position imene tinakhala koko in jenu. In jenu. Yeah. Koma mwati bwanji manga? Tinakhala position ya bwino. Tinawinako chani? Tinawinako basi. Basi. Anatipasa mene koko. Malawi yawina chani? Yawina basi. Yawina basi. Manga tinawina chani? Iya itu kuna tikumva ku Malaysia ndithu. Iya Malaysia wakuno amayankhulaso tichichewa mwayi wake tu ndi umene akuti we don't know the position we were winning. Kunena kwa mkulu amene koma chachikulu choti Malawi inawinako tu basi ndithu. Kumva tikuchokera kuno ku Malaysia ndithu. Iya mayanga sono iniyo mwati chikho chinali chachani pacha? Chinali cha AFCON. Chani? AFCON. AFCON. Kuti AFCON uthandiza chani? AFCON uthandiza kuti imamilira mayiko onse amuno mu Africa. Matimu onse amuno mu Africa. Ndiye mawu kuti AFCON akuthandiza chani? AFCON. Pano popo singate kudziwa. Pano popo singate. Iyayi mayi tu ayesesa ngakhale ali ya dziko lina la Malaysia komabe tu akuna kuti iyayi akudziwako pang'ono kuti Malawi inali tu ku AFCON ndithu. Iyayi mwinaso mayowo tu ameneyo. Wawa kulanga wawa. Wawa. Zabwino kulanga. Akuti Malawi ati inali ku AFCON. Yeru ine ku AFCON. Yabwera kwa iti. Ati inawina chanu mene? Mene ku. Inawina Zimbabwe. Inawina Zimbabwe. Inawina Zimbabwe, inabwera ndi Zimbabwe ino. Inawina Zimbabwe. Imamenya ndi inawina Zimbabwe. Mu group yawo inawina Zimbabwe yokha basi. Malawi inaluza, inawina ndi Zimbabwe. Yeru, kani simene kukwamba mene popoyo. Inawina chani? Inawina ni Malawi mene popoyo. Wane yoti inawina Zimbabwe ndani? Nakamba zoli inawina Zimbabwe ne. Nakamba zoli inawina Zimbabwe ne. Inawina Zimbabwe, inabwera ndi Zimbabwe ino. Inawina Zimbabwe. Imamenya ndi inawina Zimbabwe. Nakamba zoli inawina Zimbabwe ne. Ati inawina chanu mene? Mene ku. Inawina Zimbabwe. Inawina Zimbabwe. Nakamba zoli inawina Zimbabwe ne. Iya iteti mveso pang'ono kodi kulo yanati chani? Inawina Zimbabwe. Imamenya ndi inawina Zimbabwe. Mu group yawo inawina Zimbabwe yokha basi. Malawi inaluza. Pamene ndiye mwati mwakana simunanoti Malawi inawina Zimbabwe. Malawi inamenya Zimbabwe, inawina Zimbabwe. Minkhani imene ukamba apayi. Kodi kulanga mwasokonekera ndinu kapena ndinu? Inu amene mukusokonekera. Malawi inatani? Malawi inawina. Inawina Zimbabwe. Ero. Simwati Malawi inawina Zimbabwe. Ero. Oh, inawina ndi chani? Inawina masana ni Malawi yo. Kulanga ndira kuisa ine. Singapange mistake. Chandizivaso ndipo. Ndatokoza Zikomo kwambiri. Kakunde. Ero. Ndi akuti bulls imathandiza chani? Bulls. Zili nchizunguru zinthuzi. Ndi chani thandiza chani? Nanga ndiwankhule na Afrikaans mumva apa. Ndiyakula chani? Ndiyakhule Afrikaans mumva apa. Afrikaans ndi chizungu. Zili nchizungu zinthuzi. Nanga Afrikaans ndi chizungu. Asindapita ine. Chabu ndatokoza mkulu wake. Iye itu mkulu tu ameneyo tu wa ku Malaysia akuti ayankhule Afrikaans. Ati Afrikaans ndi chizungu ndithu mkulu. Pamwanga muli bwanji? Inu masapota timu yanji? Chelsea. Chelsea. Kodi Chelsea imachokera dziko lanji? England. England. Mwasagasanga mungatipangire spell Chelsea. C H E L S E A. Mkulu tu uyo amakhala Malaysia, inunso ndi Malaysia. Ndimakhala Malaysia. Passport ye ili kuti? Passport ili kunyumba. Ili kunyumba. Kodi kunoko timangoyendera na Malawi ndi Asia ndi Malaysia timangoyendera opanda passport eh? Ya zalokolo za mgeto. Zamu chani? Za mgeto. Za mgeto. Iya zimene zitu ndi za mgeto. Ndipo chatimati mibawa chani? Ana aku Malaysia tanena ni mibawa chani? Iya itu kwani babwanga? Bama kitetebena. Ine ndisaka ndangobwera kuno ku Malaysia eti ndilibe passport. Ndeti bati mibawa chani? Akuti banja nawa? Mibawa television. Babanga nimafuna kuti ku Malaysia kunonso anthu aidziwe mibawa. Ndemati bwanji? Kodi ku Malaysia kuno maonenso mibawa? Akuti mibawa chani? Mibawa television. Okay. Anawa nena lalitali kwambiri eti. Takonena limodzi mungonena kuti characteristics. Characteristics. Mbati bwanji? Anawa. Characteristics. Sina gweru line. Simuyankha bo chifukwa chani? Gweru line. Chifukwa cha gweru line. Okay. Ndetangonena kuti photosynthesis. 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 Yes, simwanena bwino bwino. Nde mibawa chani? Kaya basindita uyankhula bobo sina gaujevya. Yeah, ikulu tu amene tu wa ku Malaysia nditu anawonso mawu amene mungapitise ku timu yathu ya Malawi ndi kuti chani? Ayilimbikire ipitirize izafike pasogolo. Chabwino. Yeah. Ndi ku Malawi kuja kuti tindi coach. Kodi coach wa Malawi ndi nani? Coach wa Malawi Triple M. Triple M. Mario Malonyika. Mario Mariana Malonyika. Mario Mariano Machani? Mariano Malonyika. Marunyika. Dzina lo mati ndani? Malunyika. Mali bwanji? Mario Mariano Malunyika. Kodi ndi wakumulanje? Ayi. Dzina lo mati ndani? Mario Mariano Malunyika. Mario Mariano Malunyika kunena tu kwa bambo tu amene Maluchani? Malunyika. Ati bwanji? Malolina. Dzina lose ndani? Malolina. Atijo. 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 Yes, ajicho tu ajicho ajicho. Bwanji padali pano. Tipite tizitsikirira kuti somwina tikafike tu ku Zambia. Tachoka tu kuno tu ku Malaysia komanso iya tipitenso ku Zambia. Tikaone kodi ku Zambia akuti chani. Baghdad mwina tizafikanso nthawi ina koma mwayi ukapezeka tikafikanso tu ku Baghdad koma padali pano tiyendera tu 3 countries Malaysia, Malawi ndi Zambia. Abale anzanga tiyeni tiyendere limodzi pa ulendo umenewo. Yes, Tachoka tu ku Malaysia, ndiye iyayi ku Malaysia nangati dumphe kwa chinsewu kumene kuno kuti amati kwa chinsewu, ndimene mwaonera nsewuwo ndithu. Iyayi timapampu tilipo anthunso iyayi, koma inacheyo anazola anjinga ndi amene tikuona pamene pa mchithunzi kuyenda bwinobwino ndithu kuti iyayi zili bwino. Ndiye iyayi pang'ono pokha tiye tingochezaponso kuno kwa chinsewu, tione kodi tikacheze ndi ndani tu kunoko, timve kwanu kodi mwazilandira Malawi kuti yabwerako kumene koko inakhala chana position cha Mmene kokodolo sinathe kuchita bwino, koma be inachita bwino, inatiyimirirabe pamapu. Ndiye pachatira pa coach wathu mwamona bwanji? Ali bo wame. Yeti ndiye pachapadzira ndani pache coach? Ah, amene yuda amantawatawa. Amba kutawatawani makana yene imodzi nyumba imodzi. Ayi. Ena ngama kutawatawani manje. Dzina lake liti? Ndiye yes nanga ndiye muti ama kutawa makana yene imodzi nyumba. Ayi. Mlemba dzina lako chemweche? Amazi. Mwati dzina lake dzina? Kuti amene? Kochi wathu wa Malawi. Kochi wa Malawi. Ah, nkhiwa wina wake ndi mzungu. Kodi nkhiwa ndi mzungu amasiyana bwanji? Sasiyana onse ndi oyera. Oho. Lero ati. Ndiye mwati dzina lake ndani kochi? Kochi amene sindikumudziwa muno bwino. Ah, chabwino chabwino. Iye itu kuno tu kwa chinsewe. Kwa chinsewe tuchokera tinali ku Malaysia uku, ndiye sifa pano sitili ku Malawi. Ndiye nalowa ku Malaysia, ndiye panonso ndabwera ku Malawi, pano ndiye ndifuna ndipite ku Zambia. Ndithu ndiye mapassport imathanditsa kutiko? Mapassport? Popita ku Zambia. Popita ku Zambia? Ah, kulibe ndi Zambia. Ndi zina chabe. Ndi zaloko chabe. Ngati Malaysia, Zambia ayo. Ndi zaloko chabe. Zaloko chabe. Kodi spelling ya Malaysia ndi chani mwina ndasokonezana? Ma Mibawa kumene konso limaoneka bwinobwino. Kodi nanga ku Zambia mibawa imaoneka? Tiye titsikire cha ku Zambia umene kotimve koma chanjiramo mwinanso anthu awiri atatu tiyankhule nawo tu kuti timve kozoti iwo atiuza kuti chani. Program yake tu ndi imene ya sapota ndithu. Mwinanso mkulonga zabwino. Zabu. Malawi mwaiona bwanji? Malawi linyato. Mazapira sikweni kweni. Koma zachani? Basi hasu king. Basi omwezi Amisiri. Oh, inu ndi Amisiri. Ndiye tingoyerekeza pala Amisiri 41, Amisiri 14 ntachonse asala pangati? 14. 41 kwesa 14. Yes. 32. 32. Chabwino, 33, 32. Iye aitu mkulu amene ati pa 41 chosapo 14 asala tu 42 ndithu. Pa 41 chosapo 14 asala 42. Kunena tu kwa mkulu amene akuti yeyo yake ndi za gere ndi za umisiri. Pa 41 chosapo 14 asala 42. Kuno tu kwa Chinsewu, kuno tu iyayi, kuno kwa Chinsewu ku Malawi ndithu. Tikuchokera ku Malaysia. Mambo anga zabwino. Zabwino. Tangomva pa 41 chosapo 14 asala cha? Bajani. Pa 41 chosapo 14. 41? Yes. Kuchosa 14. Yes. 29. 29. Iyayi bambo ta kukonza unoti asala 29. Kodi kulanga? Sewa ku Zambia sumene? Ndumene? Mapassport tu amati ndisira pati. Ulibeko passport. Masoma nkopita? Yoto Zambia. Zambia kundi ku nzinda chabe. Chabwino chabwino. Kulibe passport Kulibe passport. Umafuna utindise? Tabwera ndi tabwera ndi ndindise. Iya itu kumene kuti utieti mwinaso takusa njinga ali pamene pa kuti ticheze nawo. Kodi ku Zambia ndichati koma sewa pita ku Zambia ndi umene ndiye tieni mwina tingoima apa kuti ticheze nawo amene. Amene. Shamari. Shamari. Sono ibashi. Kulanga. Kulanga. Kodi inuso ndaku Zambia komeko? Ine ndo majiga mu. Wa majiga? Wewe. Ndiye machena nukulanga. Ngati pange bwanji. Sono aku Zambia mafa chonchi. Zambia. Joseph. Oh. Nangona aliyesa kuenera voli mene ndavoli. Chabwino chabwino. Ndiye mina tingoima papa ticheze ziwiri zitatu ne? Yes, muchatanena tiri kunotu talo watu ku Zambia ndithu. Yayi ndiye chamuchipata muno mboda takumanaso ndikula tabela ndichapa ndikulanga. So kuno ku Zambia manje mmavara chonchi. Tadula ndikaikoloka mwene. Nkulanga ku Zambia kuno mmavala chonchi. Zambia ngoni awini navala chonchi. Ndikuvala angoni ali ku Zambia, Malawi ndi maiko ena ndi chonchi. Ndi choncho. Chabwino. Ndiso pano apa ndiregeni mulowera kuti. Apa ine ndonkandienda ndangochena munga ngoni pamene ndasangalala. Mmene mwasangalala. Tikasangalala timayenera tivale choncho. Chabwino chabwino. Ndizochitika tivale mene ndavalira. Chabwino chabwino. Nje mukati kuvina muvinira mavina mavina bachi. Tikati tikuvina ndimene timavinira. Tango ndionesani imodzi pamenepo. Mozi kokho timayamba choncho ndithu. Chabwino nde ina so ina ije yotengera uku ngati natenga amene aja anzathu ako Mchinji. Mchinji. Oho. Inu ndi akuti? Ine ndi wakuntcheu. Wakuntcheu. Akuntcheu ndi amavina bwanji? Ndimene ndayambira ndavinira mu. Ndi imabwera bwanji? Ndimene mumu. Matalekani. Ndimene timapanga. Ndimene machita. Sure. Ndasangalala. Tsono mkulanga akuti Malawi inapita ku AFCON. Ku AFCON. Iyo. Yachitako bwanji mene? Made kuine ndikuvuwa kuti Malawi yabwerera mu top 16. Pamene yagonjera yabwerera ili kuno kumuzi. Sichocho. Chabwino ndathokoza. Ne ine ndimachokera ku Mibawa Television. Chabwino. Ndithu ndiye timati Mibawa Television, creativity that dazzles. Mungabwereze mawu amene? Sorry. Mibawa Television, creativity that dazzles. Mibawa Television, creativity that dazzles. Mati bwanji? Mibawa Television, clean that dazzles. Is it? Mati bwanji? Mibawa Television, clear clean that dazzles. Is it? Akuti Mibawa Television, clear clean that yani? Mibawa Television, clear clean that dazzles. That dazzles. Kulutu amenetu wa ku Zambia nditu. Mati bwanji kulaka? Palibe ine choti ndilankhulepo zambiri. Ndathokoza. Mwandilandira mu Zambia? Kwa basi. Mwandilandira. Apapa muyende bwino. Chabwino. Endani mene mungathere. Komana ndi anu wake ine ndangoyenda mu mafumu mapeza mumu. Ndathokoza kulaka. Sure. Iya itu atipasabe kuti ayi okay tikhozo kulowa tu kumeneko kulutu amenetu iya kutilowesa tu mu Zambia. Ndiye iya tiye tiyendende mu Zambia. Tiye tione kodi mu Zambia itilengera zotani tu mu program imeneyi ya Sapota. Tisaiwale tachoka ku Malaysia kulowa Malawi kubweranso kuno ku Zambia. Iya tiye tiyendende tione kuti mu Zambia muno ititengera zotani. Nkulanga zikwenda pamene pa builder. Ehe. Dziko la Cameroon. Cameroon. Pachali ili continent yachi. Paja ndine kuboma uja. Kuboma. Mwandikumbukire? Linapita ku Cameroon. Ku Cameroon. Yeah. Cameroon. Ili continent yachi Cameroon. Continent ya Africa. Ya Africa. Yeah. Dziko lanji? Dziko la Cameroon. La Cameroon. Yeah. Tindi dziko la Cameroon? Tindi dziko la Cameroon. For ena manoti Cameroon. Nanga ili Cameroon. Cameroon ili ku Northern Africa. Northern Africa. Northern Africa. Cameroon. Cameroon ili. Cameroon ili ku Northern Africa. Yeah, nduna kuti Cameroon ili. Ili mu Africa muno koma ku Northern Africa. Yes, saka mwati palimo ma countries awi. Yeah. But Cameroon ndi chani? Cameroon. Yeah, it's only Cameroon of course. Cameroon. Cameroon. Yeah. Ndi chani? Cameroon. Cameroon. Yeah. Iya inkulu amene kunepo ti Cameroon. But matiko china chani? Cameroon. Mkulu tu amene kunenapo zabwinobwino ti matichani kulaka? Yeah. AFCON. Chikho cha AFCON. Nanga chikho cha Cameroon ndechiti. Ndiye chimene cho cha AFCON icho. O cha Cameroon ndiye cha AFCON. Mkhozonera ti chani? Cameroon kamene chani? AFCON. Chikho chani zikufanana chocho? Yeah, chikho chake ndi chimodzi. African Cup. Cha? Ndi African Cup. Chikhocho zinake chani? Kwani kulanga? Kulanga nanga mkuu chani? Chikhocho ndi chani? African Cup. Ndiye pachidule ndi chani? AFCON. Nanga F yali patipo. Chikho isu mwangoni African Cup. Nanga kuli eni AFCON. AFCON. Yeah. Nangano Yeah, ndeza ndi Ndiye ine nimachokera ku Mibawa eti. Ndiye mwati coach watu ndi ndani wa Malawi? Si ujene. Si wachizungu cha. Wachizungu sinamumvepo. Sinamumvepo. Malawi inapita ndi coach. Wachizungu nimamva uri wachizungu madzina ake ndiye ndangoliwa. Sina kama simunamuonepo. Sinamuonepo. Simaonera. Sitimaonera. Ife timalimbana ndi ma business ngati zero kumaonera. Kuti mumapanga business? Pa 31 chosapo 13 nasani chani. Zako business. Iya itu kuno tu ku Zambia. Si ku Zambia kuno koni kulanga. Kulanga. Si Zambia mwani kuno. Ku Zambia. Spelling Zambia ndi chani? Zambia. Z A M B I A. Zambia imachokera dziko lanji? Zambia lolipo iwiri. Ku Malawi ndikuliko ndikusambia nokunja dziko lisaya ku Malawi kuno. Dziko liyaswera. Nje Zambia yakunja imachokera dziko lanji? Dziko lanji Zambia. Zambia. Nde Malawi akuti inapita chikho chanji? Ayi Zambia simazisale. Masata za chani? Zimene masata za bauli. Za chani? Za bauli. Za bao. Mjojo. Okay. Sono bao tikuyerekeza ti mabao. Mjojo. Okay, mjojo. Taekwondo. Zimene masata za taekwondo. Oh, za chani? Taekwondo. Ndiye mati mjojo? Mjojo. Mbuchani? Mdojo. Mkulanga, ine namba po za dojo. Inoso mubala li. Iya, ine namba za dojo. Inoso mubala. Ino ndiye muti. Dojo. Capital letter D. Dojo. Ndijani? Mdojo. Mdojo. Capital chani? Capital letter D. Mdojo. Koma osati dojo ya. Ah, dojo ni chani? Osati dojo koma ndijani? Dojo ni dojo. Okay, spell dojo. Dojo, Capital letter D. O. Abwera R. R J O. Ndiye chani mene? Mdojo. Mdojo. Yeah. Kodi spelling in dojo. So now yeah, dojo. Wait a minute, sindikuiziwa. Yeah, mumoda amene ngati spell dojo ndani. Aka spell. Dojo. Do. Dojo. Do. M D O. M D O. Capital letter D. First. Mdojo. M D O capital letter ya. Yeah, no. Inu mundekeza inu mdojo, spelling dojo. Okay, mdojo. M D O J O. M D O J O. I. Yeah, M D O J O. Mdojo. Capital letter D first. Okay. Mkulanga, ndi dojo kapena dojo? Dojo, ndojo, sani ndojo. Dojo, spell ndojo. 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 You have to spell the word dojo. Dojo. That's M D O J O. First, wait for I, man. Okay. Yeah. Capital letter D. Capital letter D. Yeah, there is M. Capital letter D. O. R. J O. Dojo. Dojo. Yeah. Spell dojo. Dojo, that's M D O J O. Dojo. Okay. Mulembe ndi spelling ya. Ndilembe ni. Ndiwaka muso ndilembe. Simu kubaba liwe. Simu ambe simu. Oh, lebani. Spell jani? Dojo. Dojo. Iya, muna inuyo dojo mene mukumvera. Mumve mene mumvera inuyo. Dojo kana dojo. Sultani. Wakwara iwe. Undakatolera. Dojo. Mwatani? Wine ndakatolera zi. Moera ndudu. Njone ina baby. Uyu ndo chani? Wina na makapitolera ni masimo. Wina ndo makapitolera. Ya, wa masimo le. Tawerenga nimbe mwalimu chani? Cha. Mwalimu kangadi. Mdojo. Dojo. Yeah. Yeah. Dojo. Alibauti chani pamene pa? Dojo. Alibauti chani? Dojo. Ine ndati bwanji dojo. Palibe dojo apa? Dojo. Dojo. Capital letter D first. Iya itu mkulu tu amene kulikakamira kuti walemba kuti ndojo. Wame ndojo. Iya kupitira tu kuno tu. Mayanga muli bwanji. Mayanga muli bwanji. Libuno gai. Umene wakuti. Kwelu wa kuchalichi. Mujana wa chalichi. Yeah. Ndema ngoti muime nawo. Yeah. Pali ndani pamene pa? Basi ndakuona ninu ya mibawa. Maona mibawa. Eh. Malawi yabwerako. Dziko lanji. Dziko lanji liti. Kuchapa chana bwera ku Flames inali dziko lanji. Iya ati afrendi yawo wakati. Musasokoneze. Inali dziko lanji kumachitika za mpira. Cameroon. Yeah. Kuti Cameroon ni dziko lanji. Cameroon ni mesa ili Afrika mumo. Ino dziko lanji. Cameroon ndi Cameroon. Mayanga Cameroon ili dziko lanji funso ndi limene. Cameroon ili mu Afrika. Ili dziko lanji. Chidakali tu kuno ku Zambia ndithu, ku Zambia kuchatanenera program ya lero tipanga ma countries atatu, Malawi, Malaysia ndi Zambia. Ndiye tili kunotu ku Zambia. Kulonda zikuyenda? Azikuyenda. Chisau ndithu. Ikuti chani nyimbo iyi? Pano pavuta. Pano pavuta. Pano palani? Pavuta. Pabwera ndani? Pabwera maspika. Pabwera ndani? Ine ndi maspika. So nkulanga Cameroon ndi dziko lanji? Iru Cameroon iso. Iru Cameroon. Imapezeka dziko lanji, chigawo chake cha Cameroon? Chigawo chake. Chigawo chake ndi nama mwe. Sina ngakunoko ngati mambo matidi pakati kumwera ndi kumpoto. Ndi Cameroon imapezeka ku Cameroon chigawo chake. Kunenapo iya zimatengera tu ndi kukula kwa speaker imene yachita. Mkulanga taberani. Kona kuzile mbalemba. Kodi ndinu chani king? Afumu. Afumu. Si ndinu a king koma ndinu afumu. Kodi mfumu ndi king zimasiyana bwanji? Sizimasiyana. Chinacho Chichewa, chinacho ndi Chizungu. Oho. Nafusa ndinu a king mwatiya ndinu afumu. Ndi chimozimozi. Oho. Chabu. Ndi spelling ya king ndi chani? Iya itu kunotu ku Zambia. Ku Zambia nditu iya tithokozeso kuti mibawa kuno ku Zambia tu imaoneka chifukwa anthu ambiri wakudziwa kuti wabwera apa iyo ndi wa mibawa. Ndipo chati mibawa chani? Mibawa television. Chani nani tu chipati chani? Mibawa television. Kile dandazo. Mu Zambia muno muli bwanji? Muli bwino kumasika mu Zambia mu. Makhala. Kodi inenso mwangobwera ngati ine? Inenso ngobwera. Zikomo kwambiri. Koma unadidisa passport? Zambia kuno. Yeah. Mibawa television creative that dazzle. Madibanji? Mibawa television creative that Mati Malawi inapita dziko lanji? Cameroon. Kumene kuna chani? Africa. Chikho chakuti zilake chani? Mati chikho zilake chani? African Cup. Afcon. Chikho chilake chani? Africa Cup of Nations. Kumene kukulanga? African Cup of Nations. Imachitika dziko lanji? Koma chimene madziwa ndi chani? Cameroon. Ku Cameroon. Kodi Cameroon ili dziko lanji? Simukudziwa. Simukudziwa. Chabwino. Mkulu wanga, Cameroon ni dziko lanji? Cameroon. Ndi Cameroon. Ndi dziko. Ndiye ndikunena dziko la Cameroon lili dziko lanji? Lili dziko lanji? Kola bwanji vya. Mama lili dziko lanji? Dziko la pansi. Dziko. Okay. Continent yanji. Paja tini ma continent osiyana tini ndi Asia, America, ili continent yanji. Kodi kula inu ndi awa? Kodi anthu akuno bwanji? Ili continent yanji. Paja ndi Asia, ili Africa imene. Ili Africa. Ndiye chikho chanji? Imene tingaike kuti Asia. Chikho chanji? Kodi kula inu awa? Yeah, they chikho chanji? Imene wanena mbali kuti Matibaji? So nkulanga. Abamalola kupanga kudula mapisi. Zimateka. Ino ndiye mati ndinagere kuposa awo Ndiye tingoyerekeza pali madula mapisi 41. Mapisi 14 anthu tajapo asala ngati. Mapisi 41. Majani mapaja? Mapisi chani? Mapisi 41. Mapisi 41. Mundu ndipange masamwezi. Ndimene ndione nazo kuti pa 41 ndi Joseph 14 ndi chani? Kodi nanga inu ndi awa? Kodi inu aiya asala chani? 27. Kumene asala chani? Ndio mwewe wanena awa. Atiba? 27. Kulanga. 31. Matibanji? 31. Kumene kwansala ni cha? 31. 31 kumeneko 31. Kodi kunoko kundilande kunoko kulimbuli nde pa 41 chosapo 14 asaja matibanji 31 ino matibanji 31 yomwe kulimbuli kunoko kulimbuli kunoko kulimbuli kulange kunoko pa ndani zina ya Lainika. Kochi zina ni ndani? Mario Marinika. Kulake ndani zina ni manda? Edi kula mwangobera kumene. Pa 31 jusapo 13 nasala chana. 13. Isa ja? 27. Matibanji saba? 27. Kulake isa banji? 27. Isa jaje? Iya itu magaye pa 31 josapo 13 asala 20 jani. Isa jani? 31. Pasala banji? Chasa jani? Kulimbuli kundilande iya yabalanzanga ndilole ni ndipite nali ku Malaysia na pia ku Zambia koma kundilande kuno kukoneka kuti kulimbuli kunoko pa 31 josapo 13 asala jani 28 pa 31 josapo ndi asala ya 18 pa 41 kuchosapo 14 asala jani 27 asala jani kulanga 27 kumeneko 27 mwenyewe kulanga mwanduza 31 muntu 27 na samu ima sita ile nati 27 sina sita. Okay chamuno iyo chiitai tangonena kuti characteristics kulanga characteristics iya itu iya ndipitire koma kuoneka kuti kuno kundilande kulimbuli kulibe mbule. Okay pa 31 josepo 30 nasala chani tia awo tia ehe iya ikulanga tia pa 31 josepo iya ikulanga pa 31 josepo 30 nasala cha 20 kuli zimene udaba achibwana. Okay kulanga changu nene kuti photosynthesis muli zaka 40 cha iya itu achichotu matibaji matibaji ndiye nani nani mali muneno chani photo 40 matibaji 46 matibaji kulanga 46 40 chani 6 kulimbuli kuno photosynthesis tanene photosynthesis 46 matiba 46 kulimbuli kuno kulimbuli 46 matibaji kulanga achicho imani nde matibaji photosynthesis photosynthesis kochi wa Malawi wachizungu idzakenda yeah amene watipeza sili maziwa zilakendani sili kuziwa leo koma likochi nditangonena ndi photosynthesis usanibude nomabakini ukafune matibaji amene silinganene sinajairire iya basi simnachale bwerani kulanga matibaji matikunga somo ne ndiye mungona kuti Mibawa Television creativity that dazzles. Mibawa Television creativity that dazzles. Mibawa Television Ase udivile. Matibaji Mibawa Okay, Mibawa Television creativity that dazzles. Mibawa Television creativity. Kodi nkulanga simwangobwera mangu bwaja nzanu mwaona nzanu akuma iya zodabwisa kuti achichwa nyamula bonongwere tukaje bonongwere akudabwa tematichani Mibawa Mibawa Television creativity that dazzles. Photosynthesis. Photosynthesis. Matibanji? Photosynthesis. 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 Akulanga. Mazikunga sobano. Matichani photo chani? Photosynthesis. Characteristics. Mungabwereze mauti characteristics. Kale iya tamvera ndikaikusokoneza kale characteristics. Mpira umachitikira kuti? Wa AFCON umachitikira ku Cameroon. Ku Cameroon. Cameroon ili dziko lanji? Cameroon. Mkulu wanga, Cameroon ili dziko lanji? Dziko la Cameroon. America. Dziko la Cameroon. Chabwino. Nde inu mayendesa minibus? Nde tikuyerekeza minibus yokulirapo muli ma passenger 31. 13 atsika akhalapo angati? 31 atsika 13. Masakasanga. Okay. Alipo 30 mapasenja alipo 31 atsa 28. Atsa angati? 28. Akulisoka. Akulanga. Kodi ndrama malandira ndinu kamene nda conductor? A conductor. Mukumakapereka bwino bwino ndrama? Kwambiri. Bwino bwino. Kwambiri. Ndipo 31 chosapo 30 nasala chani? 28. Yeah, I mean iya yitu akuti 28. Nena tu kwa tu amene. Ndatokoza. Iya yitu, iya yi tenti zipita nditu. Abalazanga bwanji tu tibwerere tu ku studio taonako za ku Zambia komanso taonako za ku Malaysia nditu zonsezi tu iya kuchitika nditu kumalabadaso tinafika nditu nde iya bwanji tibwerere kodi tibwerere tu kuno kodi achicho Kodi kulaka. Tati fulowele kanyimbo kasaka saka. Badala kuna 10,000 ndi achicho chandine. Akuti achicho ndiye amakwanisa mission, amakondaso olo tili mamillion. Komabe sife drama, simungagulire hama. Apo pompano tikhala mboma. Achicho yoyo. Ole. Achicho. Iya yitu kumaliza tu program imene ya supporter kuno kundilande. Ndepadali pano bwanji tu tilowe tu mgawo lija la the good, the bad and the ugly. The good, the bad and the ugly. John? Anjinga. Utalo mugawo limene la the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Tamvapo tu za ku Zambia, tamvapo za ku Malaysia. Komanso tinzamaniziratu pansika wa Ndix. Ndiye tinazaonanso mani imene kuza flow pang'ono kuti achicho kuti tsiku lina iya itu tizalowatu mboma, tizatenga boma nditu kuti nanga boma lake ndiliti. Ndiye abale anzanga iya itu AFCON ku Cameroon kunavuta nditu. Cameroon itatuluka nditu. Itaona zokoma pang'ono pokha tione kodi anthu aku Cameroon analusa bwanji iya itu Cameroon itatulukatu mu chikho chimene chitu cha AFCON. Yes, Senegal tu kutenga tu chikho kodi nanga kumeneko zinaenda bwanji. A Egypt akuti ayi ifeso tu tija nawo ndithu. Ndiye iye tiye tingona aziphwake iyayi Sala kuti anaononga bwanji chisangalalo cha Senegal. Hey, t'inquiète pas. Mon dada, tout le monde va marcher sans. Je suis toujours ami. Qui a Yes, mene moto ndi mene anasokonezera. Pang'ono pokha tiye tingobweranso pang'ono tione kuti pamenepo panali zotani. Hey, si c'est pour laquelle, t'inquiète pas. Mon dada, tout le monde va marcher sans. Je suis toujours ami. Qui a Ça fait bien mal, ça fait. Tsopano ati Bullets kwabweratu, yayi Bullets yabweranso ndi azimayi ndithu, amayi ndithu, kwabwera timu ya amayi ya Bullets. Yachokera kuti ati yayi, koma timu yetu yapangidwa ndi muchithunzi, timu yaketu ndi imene zinthu zina zimene zochitika kuti timu yabwera ndithu training pa Kamuzu Stadium. Ndiye Manoma nawonso akuti ya ifenso tu ife yathunso tipanga. Ndiye pang'ono pokha tiye tione achina Sandra ali pamenepo, achina Tamika ali muthamanga ground kupanga tu ya training, kuti nanga abena alipo? Tiye tione pamene. Yes, abale anzanga, program yaketu ndi imene ya Sapota. Ndiloleni kuti ndibwererenso, training itu ndi imeneyo akupangatu pamenepo. Iyayi, season ino iyayi tu ipepa. Ndithokoze kwa Mpinda Dennis amene napita naye tu kundilande, Blessings Bule Lili komanso Blazina yangu ima pamenepo kuonesesa kuti program imeneyi ikuyenda bwanji. Ndiye iye ndithokoze chifukwaso cha inu pokhala pamenepo kuti program imeneyi ikhaletu mmene ilili. Popanda inu program imeneyi tu ili chabe. Abale anzanga, ndiloleni ndipite pamene ndikupita, tiye tione kuti tinasazikana nawo bwanji amayitu aku Ndilande Malabada, iwo atathokoza kuti ine ndinafika kumeneko. Abale anzanga, George Brian Bindi dzinanga, ndikuti tsalani bwino. Tiye tione kuti Malawi ichita bwanji tu ku mipikisano inayi ikubwerayi. Ndilande Malabada. Izika.